ase rituko ria Jumanne ase rituko rietiche kabere omotinyo yoga ogatano na rimo chitariki na 24 cio omotinyo ige ng'aki bwakire ngayombatete korwa chinga kichiga chia bono mambi na oboigo naki kwabukire kore ekiagera bono ekero amange agenderete kero siasa entindi egenderete kwenekiwa na bange bagenderete gustiria magimabo ase chinchira achiogo ichania kegima na boigo abande bagenderete kurwanira magimabo ase chinchira mwancho murigire nya kwabukire kore buya nabokonyara kosanga anainto ime agetembe TV ase mirobere yeri tukeriga na mona kero tugochaka no mirobere iga bwetwani yagetembe nchengurukwa Matilda Ovaigwa na kuro history ya kabere nera Mike bakubaterana na Jasper nekero na kwariganiri ilinde tunyara gosanga ayagenderete ase chinsemo anna mono koroiga ase orgongo orwagusi mancho murigeria ndasangane go chaputokire 20 igoro ye chinsa 12 na nekero ongo chaka anensemo oyekeunga chinga kichabo numambi korene ongo chaka no robotiro wichane kero mubere wo musacha yomo nyarete gotoka gasungire ase omote ase chinsemo chi erigo ma yo gotoka ime ya agyanchere ime ya Nyaribari ichache county ya Kisii na kirobona abanyakenyoro baichanirete ekekorwe kyo nakubura naki nyagosira hanyarete gutuka keso gastungete enchira abuneyo kero abande banyarete sange birenge bunakero kende nigo hanyarete goitwa nakobeko bose naboigo omubiroye kanyara koretwa ase chinsemo icho engoro kwa Dennis bike mochi kwa location yake ono maambia ukira bona mambia twakirwa reporting umuroya munaro nyakanirega gyanjere emeteime be ororo wesbeta nengo twaminya kero twachire twamonyorire abo mayana ngo muro inasirete lakini tariyo yo kurwero se division ya itu se location itu yake arwede kurwese division ni location yeli goma asa marieta kuna banyene umuchioyo bali bachiche karo bayiwe kurateyo ngo batutebiringa nigakorokwa ezikon nenga mokaya nento tokumetie aito ararire bana yaikeire bana mambe twamanyire ko iwe bikuro nanje yantaboroire ko ruchitara imengu metinga ngikagandira ingo mwana funsi we skuru naeta onyora omonto subire angoli obune mboli obekere meteime abo twanyorire omwana oyomo bweng'encho ore gokora egasi engiya ase ekenyoro ore gokonya abantu ase ekenyoro okobogoria amatoke okobogoreria abantu korwa omogondo nobo mayane naba eng'enta webeka engoli abasigari twatebia omoesisi keumbu omo-OCS twatuma abasigari gocha naende twa DCI babosongo bachire baprocessirie simu nomobere wana igoganyete oba transported gochi Kisii KTLH elinde uchunguzi yagenderere ng'a nakyo omonto yacha goita n'omonto orokorwe se location ne division ya isiko etari yaito wana ntumanyetie sababu nereri omo akakoro kumurige na okoranga n'omonto monene iga emiaka baini wana turamanyanga sababu yo goita kwa nereri lakini ntokagerete ng'abasigari karo bakorire uchunguzi yabo mwancho murierera na asensemo ya omebasokano nikobono omwana bodaboda oyomo asereta Daniel Nyanusi orero koro ase chinsemo cha Nyabisabo anyarete kusiria obugima bwae ase omubasokano wepara oyo nyarete komonyora ase chinsemo che rigena gose eria monda eyo gotoko ime ye ward ya Kiumbu me ya Nyaribari chache county ya Kisii omwana bodaboda oyo nikobono anyarete gwakwa negari na kusiria ogima bwae ase chingaki echicho abantu bamindu muteme ko careful ase ng'enche pare yabere goita abantu baito anene gochakera enchere gosonye mware bagonya bisabo igere prac sport na bera nyare kanenga oyo minto yo tuomo monto na wata magosa lakini abangu na ko gania abantu baminto asa monto korera magosa separa ntoko babangu asuku muita nabo igo nabo ng'ara kwanya goteya abana bamindu bari ba boda bane konyorana bakane bakakoigwa bamutigo bamoyo nyasaba seri nanda baichingo gotambe eno yamo bakorera seng'enja tumiwe nabango mwana mwabo
nabo igo tinkwe bagwaire ringambia mono yo minto Peter Mabeya nabo igo no minto Ken Maburi bari batangana go ikasa sayo na okane abantu ba minto mbaito muntu yuto moyonde nande to gosaba go chakera abo muchumbe monda ngene paying center bakange digena tonyo arechi pamp chibe kororo ekare pare itira abantu abange nyoto 2018 yetaba akabande nsa igange babiri naende nande abantu bari bakwera iga yabire practice Rie tanke na dingwani ngurukwa iwandu munyagiro kwa kono de bonse ase edimisi ya aiga iwatore asaguru kumo musaza gusumuka ase accident yabera umwana ndatu umune bigi ole kuruguru nyabisabo ko genda keumbu nero rie ya keumbu ko genda gutinya bisabo bono asaya iga abero nane black spot iga singe jonga bonto ba kwerere ga abole yolerno yokano kwerere nsa bono tima yetinga ikiego gere kwerende abantu ba kweransa ngenje lakini ngorengere na sengenje pare tabwati pambu kurkeumbu toke gaswanya maji ikonje nazo kusabanga nyondi serikali yanja etobekere kipambu ibere aiga sege itakyo mwezi miwa munda na ndebe krio kendenga yendenga iga somo ngwano yo kurkusimyo mpatasimyo nare yendebe kiroro asengenjo ngaga iga kero kurumate tulikoragalie kuruguru ne kero kuruguru tulikoragalie kurumate bono bari gutobekera nawe yari kunyarikana egari kare yaikire yaro ekuruguru musaraguruga yakanya egerege gutiri mujiga yatukane kanyete ne kipambu njiroro bono ekina kinaja kusabya serikali atokonya eligereria kwara bana bayibuna bono seito ngumbu oyo noyo okane mwana onde na kwere tanga kuru kumanandi mwana ondo kuru kwere na kwere ta no mwana o coordinator kwere ira na endo yo mungwana onde na kwere tensa kuru Moncho murigereria gutigana anoroboti uru nigo obono litukore igoro eriria ngeri gutengera abatakano ase insengima bono umuyego omonene nigo nyarete kwariganirwa ase chinsemo chia abugo yegotoka ime ye wode ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango ase county yo ya Nyamira ase umuyego yo orenge kurawa na barae an mono abasubati bakurawa no musubati mutangani omosi omanyikanete buna Richo Ruto nigo bono banyarite guchingira nabo igo gusanga nabatakano abo nakubaboria banyare gosoa ase ebyumbe nabo igo koibekerania na kurigia chinjira cyokugendereria gosego kugendera gusira chinka chabo nganonye bari ase ensemo gosonye nonye mbabwati abagaka babo umusakito Fatgad Gisemba na nyarite gutwariganira oro asinjira ko bwatio Ekero ritkuria rero riri eryo gucengera abasubati abatakanwa abo abakaka babo bakwete ensengima nigo umuyego monene ugucengera ritukeriga okorekana imenye county ya Nyamira ase skuru y'oboroso ya Bugo egotoka ewode ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango ase bonsi kobwamo abo baikirana babekire okuboria gucyase serikali gucya koroisia ekyombe ekenene ekyo Gegochia kurigereria amanganonsi ya batakanwa. Maisha ya ujane sio rahisi kwa mama ule ambaye amefiwa pamoja na watoto wale ambao wanabaki kama mayatima. Wakati mwingine tunaishi katika maisha ya ubweke, wakati mwingine tunaishi maisha ya trauma. Wakati mwingine tunarudi tunakuwa depressed, tunafika tunaogopwa ya kuwa sisi nyang'anya tutachukua mabwana ya wale wenye wako. Mwelekeo unabadilika. Society, community ile ambayo tulikuwa tuko pamoja wakati tukiwa katika ndoa inatugeuka. Tunaanzwa na mambo ya kuitwa ya kuwa sisi tumeua waume wetu. Kubwatikana na yaiga nigo umurugi bw'umurai bwense omuskere choruto abasegeta abatakanwa kira oyomo gosoa ase byombe eryo banyore obosemia enchira enyororo buna bakomenya. Na jambo la muhimu kina mama ni kwamba serikali ya leo haiwezi kukupata wewe mama ukiwa nyumbani peke yako. Mnanisikia kina mama? Unajua mtu mmoja, sisi wa Kenya ni karibu milioni 50 na serikali haiwezi kukupata wewe. Ni vizuri kina mama tuweze kuingia katika vikundi. Hiyo vikundi iweze kuwahudumia. Serikali iko na mambo mengi sana ambayo inaweza kusaidia kina mama. Umesikia mambo ya Hustler Fund.
abasacha ensemo yabo nigo baburiwa barigereria boya ebimira nechimbwa chegekoro echo chagendereire kuunireria obosibore bwabatakanwa amo nabana chintakana. Wazo langu nitaelekeza kwa waume wa hii country. You are the custodians of culture in this country. And I would want to ask you kindly, why don't you review customs that hurt the women? And when you think of a woman, think of your daughter. When you think of a woman, think of your mother. Don't think of her as another person, because then you wouldn't have her at heart as much as you should be. Customs ziko detrimental, tafadhali zikuwe reviewed na zitoke katika majamii zetu. Ensemo yaye umubunge o West Mugirango Muske Stephen Mugaka naria eira yogocha kurika umwigereri oyo emirimo yaye emenene arache kurigereria okubagwa kwenibo gose succession eyo yabeire umuchando monene anene ase umutakanwa. Katika ofisi yangu ya CDF kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 nitaajiri kupitia kwa mshahara yangu wakili atakaa katika hiyo ofisi kushughulikia maneno ya wajane wafanyiwe succession so that hiyo kuzi yote tunapata ituondoke. Ikikuwa complicated nitaomba ruhusa bunge tukuje tukabiliane so that we protect the widow's rights, we protect the orphan's rights, and we give dignity to our women who are undergoing the agony of loss of their spouses. Chingaki echecho nigo abarai abo boigo baikirana baria eira yogocha boikia ebirero byabatakanwa baiga hase ebunge enene. This is a special group which has grown in big numbers in our country. And from what they have explained, we have gaps. There are several gaps on how we should mentor and help our widows in our nation. As members of parliament, we will take it up from where we have seen the gaps. Thank you for your explanations. Because I am very passionate in legislation, I will ensure that we seek for a statement for us to be able to get the correct data of the number of widows we have in this whole country. Because the only way tunaweza hakikisha ya kwamba bajeti imewekwa katika mambo ya widows ni kwanza kabisa tukuwe na the right numbers. That is the only way we can make the good contribution. Hinko ripotera getembe korwase skuru eyiga yoboroso ya Bugo egotoka Nyamaiya West Mugirange County ya Nyamira Njefatigat Kisemba. Nase omoyega oyu mwancho muligire nigo egati ya barai bari banyarete gwikira naroro na barabo barenge kuburia gose batemete kuburia umugusi anyare kubwatisia gose aba menyube county ya Nyamira banyare kubwatisia abarai bari ase birogo ase chinsemo nenjiremo yogoba kubasira gwikirania amagenderero asmo yiga habu guchingira batakanwa ensengima abo baikirana sinseme chiga asubonge nigo banyarakoba bagogokera igitambukire kiga cy'umungino mutangani bo murayi bwense azibabwatokirwa boseme igorona ki baranyarakoba bakomenya sebinyarime mugigabo igwekiranwa munabarai aho kurwasa sector aho serikali abo babasegeta batakwana boiga kwenekya bunangu ibwatani barase byumbe aho unenchire ya moyo kwenyorera ubwaito bonga kurwasa serikali egekogera serikali niyebwate ebisagwa ebibiragendera ko babiko bakonya. Of course, the government is trying in its own way to solve some of the problems that are rising from those situations, including the social protection fund that is available for the orphans, for the widows, and probably some of the funds that the government has come up with. Na tukaamua kati ya pesa ambayo serikali ya Rais Ruto imetupatia ni lazima tuwe na department ambayo inashughulika tu na mambo ya kuinua kina mama kiuchumi. It is a deliberate strategy that we implementing. Na somayigo yiga uyikirana munabara yanene bali bako serikali okoboko abo bagendere ko babagotebe buna murubiri serikali yagireta abakenya chira uyu manyakanite byo buna bottom up nigo gendete ko kole mirimo y'imiyensi ya Kenya
ase igitambo kirekiga kirekemo kiabo gikubakonya abantu bokonyora wensi igento korengana munabara yabo igabatebrenga serikali nichi gwikirania amagani yabo a bottom up. If we come together and we take this seriously, we shall be more empowered. If we come together and mentor each other, we shall be greatly empowered. And we have 12 billion shillings for that purpose from the government. I'm glad that the government of Kenya is making notable strides. Through the Hustler Fund and the County Women Enterprise programs, more than 15,000 widows have received capital for business revival, and over 2,000 have received access to government procurement opportunities, ACO certificates enabling their full participation in national economic life. Waigo abaraya wekena sayigani go bagendre ko bakulia eirabuna mbaje kunyara ko bakujibwatisiye serikali busubo wachurio bonene bu mwaka 2025 egekugaraniye bwatu bwaita obonge. But I thank our president for thinking out of the box and for bringing all of us together ili tuweze kujua umuhimu wa kuishi pamoja. Na wapenda sana, mpendane na tupende serikali yetu. Rais ametuonyesha sisi si vipofu, ikifika siku rais atatuhitaji, atatupata kwa debe na debe itazungumuza. Ni wangapi wanatuma salamu kwa President Ruto? Tano tena. Inko ripoti kitasini kia uwanjete kia Gatembe kurwasi nseme chigache wadi ya Nyamaya ebunga ya West Mugrange County ya Nyamira inche kwa nkuru kwa Polycarp Okara. Mancho murigirira gutigana na roboti urariganire omuriketo Polycarp Okara nande gutigara ase ensemo ya abatakano kunyura ritukorigoro kuro ase wadi eveno yokora wa nomo MCA umoske Steve Arika nigo bono naro banyarite gukora umuyiga wokubarigiriria na bwego gutegerera ibirero bya batakano iyo gutoka menya ribari chache ase county ya Kisii na ekero banyarite gusanga gusigatia bari wekirane taroro banyarite gusanga egatia makomo ari ebagwetera una umurikito Daniel Ontiri agotumanya chingaki ensengima yalinge gochengera lituko lya batakanwa na baikora kurwase county ya Kisii umwego yo nigokoreka se bunge ya Nyaribari chache asense moyibeno oyuragwa no mo MCA we wodi yo moske Steve Arika oikereno na ba MCA bande boigo kurwase county ya Kisii asige kundi kiga kyagwa amegerio nesege taso bogima hegentege tangani anjirana korana ki anjirana mu musacho okorire ki uchi hegento kende gya kabiri iga naleki omutu otariende ti omutu ngosokore sikota begitie yanga ase chinkwana chabara baga nigo basingirira kubakwanira igoro yobuya bukwebwaterania aso bonchiriria obokoboke elyo wekinia aso gosirio botaka ase kribuna ogosemeri kwabo ekore ase baroboka abanyene ebyombe birebyo mucho muchake ngora genda muchake rengoko onye tobwati sabamu muru mumuru tabwati mucho korona bwate akwaga chuchu akapo kariaga sirini otugega kine ekaro mweshimi wagocha gocha akore ki akomentere turikwa buta bwati rwane yemo mubwati binyaro senge birito kobeke gechuchume orutera amaboko yesuburi ari kwa rwasiero ngori mucho muchake mokore igo bono timwe chaya inuna abantu abaya tinga keche choboigo engana igoro yabaikora abo bakwengera abana bakena borokiwa balense emyaka 13 bateba nobosoko bonene kinga kibikundi biga bikwenyora aso musumeno werichiko ekero omuntu abongo bwabeire smart esibiri igakorengereri buya igokonyora noene kerako gwokigo chiobisi yo mwishimi warika akomoroke madamu na kiwacha igoko eguri bagari tangani abagoro kantore semeyo yenda bonona nje bonona kweretwe ekamisi ere sokerete ise igoko tebukuna bamura banya songa nyuma mwete tutaranyora chibese turi banga kuna baboraka tuyone igona bagosirose igona ke bari kerikende ke kenyendere tagote ndongane ekero kwese
mheshimiwa igokonyora bamara bari bakoratandana mari koramenya umwana umuburaka aiga nigagocha chinga kibikundi au boigo bigenderete gwecokia ase gusira batakanwa abaikora umuiburi hoyomo ase oborendi bw'abana n'abana begete koba abaiburi mapema ase batimbe elio koeneke buna begendereirie Chena kabairo mwalimu nande kesi ebinge nali ko handro ne bya abana subati ko somungino usireire no mugakoya nero tagiki etabauti nero omwesimiwa igo kerobo nonya kerato gocha gukwanira egekundi muneke nje ngo iwe nkoro yane bobe sababu egekoro tabegete inkeri nje tingo kebeka bago cyandika sana ruke school fees bago cyane nande bago cyane abako nyo mwalimu tategeti ko bategerera aragia abo tategeti binanda tategeti ko yugo ako gende kenyoro kwa nyoro mugambi tuti ko mategerana arafu mwamanje kwamanye batebana iga nga tolera okorera inabidi nkuruboteregete seni kia gatembe kurega se bunge ya Nyiribare chache ase kaunti ya Kisii litere nguruku Daniel Untiri Mancho marigereria na gutikana ana roboti oru nigo bono aborokiwa banyare guse nigo abaibori banyare koboriwa banyare konekia buna babaikire abana babo ange nabo igo gotegerera egati ya makongo ari ibagwetera ane mono chenga kichiga basoire ase omutimuko omoke gwetamu ya kabire ayega nigo akwanetwe no mo MCA which insemo guse omo MCA bwe ward ya Bugusero omanyekanete buna omoske Vincent Abuga na boigo ekeranyarete gusanga nabamenyi betinsemecho chenga kicho kwaena na chicheke cheche basari Machi Mazuri Secondary Vincent Muracha Makori Cheno mheshimiwa Vincent Abuga ndo MCA we ward ya Bugusero mtu achaka kwaenda na chibasari kwa last week on Friday lakini rende nje tile atieko kwaena on Friday feeling like this wise itukuria rero ya Jumatatu abantu bandi wodi ya Bugusero bayikiwe chicheke exercise kyabere bya kurumambe and I want to thank abantu ba Bugusero boss asinga nchuko twara murembe because ndora experience birindiri kurumambe na narachi wodi chini yonta ide ko irani bagere ngira ndi bari bayicha boss asubonge ngambi yamuno asinga nchuko je chicheke uko bari kwesinga once moko receive chicheke kindly make sure mwachiro bage school mo receive a receipt wanted to say bari batanyore kende because ari bonse ba majority basa boko abera because chifomu chiarenge chinke nechibeza to banyora power is only 5 million ibanye tonyore tiraundi abonta ito gusabanga nyasago konye erinde maybe next time nyasago tokonya anya chibasa rikikaroro na inonyorenga ki but also I wanted to advise abantu babo sirona this is the last time tokwana na chibasa rikiwo you kindly on the table was next time chibasa ya bantu banje nja gwera nabo kana abajumbe igombo sabanga mujumbe gwe isi ya gitutu cha South because konyora abantu babo Bugusero banare basa bono chibesa chiri konyora kwena na ro sabanga chibesa cyo cyasenge nje mwira ne pia national government muchimenda address bono kero mwana nyore basa ya siringere busite busaba gusera 10 erinde chikabe gigonya to bana nasemo onta getenga niria bana unabona barese after mba niria maya abayibori murenda abana naende bange abana ko bakore nas from next week ko se after we make sure you are able to clear the school fees balance erinde bana mbaseru na nyorokie bate borangi egotoka sub county bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii ekirabono yamateyemo eyogendete gwetera amakongo bono yanyarire kuboria ogosiro hane muno ase kwa gachiro nyumba na boigo koyegwa nonye nendagera no bokonye bono bono nonye obwechianga yamateyo nigo yabereke gwetera amakongo hegati yabo oboroire obwabere gose abo bono yomobo anyarire kutwara ase emyaka 23 na aboigo negati yebinto binde ebingekero omorikito Daniel Ontiri agotomanya roboti oro asenchira engikerano
kurwa se kenyole kiga kiebate borangi kiegotoka marani hase bunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii obugima bumugaka Charles Keriso nomorogyo ye Phyllis Lumumba n'abana batano hase myaka menge bono nigo babeire nibamenyete nemechande menge weteraso kuborwa kwa maganyo yengincho esenkaiga egati abo endagira chianga enyomba nonye nasa masomo hasa bana babo chingaki twekirana hasenkeye Phyllis aiga nao hakurugera naiga nao bakorara bonsi abantu batana babere inyumba bamenyete yatosa etabwati kendeme na yagotire amabati kubairira bagatuba n'ichianga erigwetanga korwaso mugasumururo nembura enyumbeye tiarenge nyumba ikanya kubuta kumbe amaga nembure kamanya kuja kururu igaka ikarura ekere yarura wana saga asyo ngasinyubona senkobeka abana enyumba iga nigere eyo mumura wenkeiga oyo sirete bugema bwae emyaka menge yaitire na nyumba iga ekyali ngarorero nobosie nemboga yetabwati nonye namaguta n'echumbi gosomonyo na kiriegeke bakonyora bateba abana nabo bakoa libagali tangani barabo bararanchara nimanyete kwebolirie naseki bamenyere tobogimobo bale obonsi na bale nafingia teriboigo abaiga negati yabalia bale semyaka 23 bono neri chiko lyo gotakorega sienkongu nigo libasibete kubairira gotakora chigasi chinyinge cha mogoko na mono chingaki bale nchara ekyo kyabairire bono gotigara haso musunte bobotaka kera na nyoro mwana oyo mumuro oyo korokwe Emmanuel nari nachagete gwati gwa magoro ngati gwa magoko ngwati bukerasi ndeyo musacha ngona tori nyagitari musacha ndebiga gochande ngoire nyagitari moisa yenga genda na magoro ndusetie bikoro tonda chetense musubati omindo manene akangira nyagitari tokapimwa Phyllis omentabuna obogima bamenyete hase nchireiga nobokongu omentabuna nigo haseretia basani abange nabange nigo bagendrete komonengeta okwaniro gosemere kwae namasabo yokora kini abana baye obogima barabumenyete tagembure gendetu ingosi nyugotamya abana gochiemechi yani narenta abana bariga nabatebiga tata bera korwa nae baba bera korwa etoko kanyembure higegoto anye tariko tugegosira na koraki nabo tokare korara njara nane mambingo kibokale esengo tacha insega iga sengo tacha enyombe etobe yoka na ina kali nare korosire ngori korumambia enga gachete bunando sire ngori lakini nachire gotema gaki mami ndo mwana yo magande mama atoro chenjara yandiri mama gaki mama rugaga sinini mama tai baba ngoga nyande ganyaya kego anyakego tato minto gago tengia kondetere mama tebi ekeria rara tonye tari konyora tinko barugera gakimagaga sinini okubolia hase amatiga bono nasonde wensi obwato moyo bugwancha wesokia kobagachira enyombe nya oigo kobagorera chindagira nechianga ngetimbo atina munende yosi ena sabire sebana ba asabantu bali bonsi bibandigirire tiga buna njengo kwana gaki ena rere ironde gwesi orasa yo muguko lyo gwancha konkonya neke na romba bwate mechando nabyo kunyareka no konyora na kere mbure gutubona ntuya abanyakenyoro okonyoro musbati utoko morengereri gakifire sibune mbure ya turega ngai kusabana baye baigama kwanyora ntuye chande lakini ntuye kurambali tonyare ko mukonya bono tuchigwe chanda guchia onye tokwenda gatende tokwenda twensi bono nturi kunyara kurambali to mukonye korengana buna gaki aeresire igente kenne tuganiti kurwase more gakitiga mumubwatesi egere neragache nona kere mbure gutwara asare utwara oboremu ng'abana baye mbarasagi kurubudire gedaseni kya gatembe kurega se county
mwancho murigerera ase orobotio ro ikirero kyogo konya no turache gukorera ikiunga chinse 12 cia bono mambi na ekirongo sogeria abaiga Barnabas ratemo gikonge agotebana kuro doa Katari gwikasobonya masivi agoteba pamoja Bonventure Movisa agoteba Boniface Movisa aka koro agoteba koro chinse mochiri cha omosocho no ndimbe omorobiri wikomo erio Teresa Kemunto kwa kire Matilda koro Karatina komo mpaka omo erio mbia mono sana Dominic Irere agoteba koro Bunyakera bomokora agoteba mambie ngia na Gideon Atika agoteba koro Njoro Autakorwa Njoro South Mugirango mbiyamano sana Edwin Omwenga korwa Kiserian Dam present watching live mbiyamano sana Fred Moga akotaba koronya Kenya Miss ya secondary mystical Fred Moga Moturi komo mpaka omoerio na Linda ndoche na wabate bandos chae gabu korende Eli Mwacha Livia akotaba ko en kabisa na Christopher Atani akotaba watching live from Varangi Kenyambi with my wife Lydia hadi tamati. Awateba have a good day. Christopher Atandi kurochinse muchabo rangi nairo kwenye na nyorire nabo yo mugaka matembeche gesora Ben awata watching live kurochinse mucho mugonjoro chituka pamoja na Angel Debra bia mono sana Fred Zakaria awata watching live korwa chinse mocha bobasi irongo mbiya bono sana ase mwensi bari mogendete korigereria omurobero mwancho muri na bokolika awuri uko ria wose ujumbe yao fochase namba 0726 44 73 67 manyere tarea wochinse mochiro mwatite kure mambia bono na boigo onyare go sogeria babire batatu se kwaringane babire batatu ase omurobero Pastor Henry Ayora agoteba korwa chinse mocha bogita asubunjema kwa manager Osman Mbuya, Mr. Geoffrey Mogaka, Madam Alice Masea, Madam Vicky Ragogi, Edith Nyasita, Lydia Moi na walimu wote wa Gileo. Biamana sana. Wilfred ataba koro chinsamo chabunchari agoteba shikamo good morning to you agoteba nga aki abantu mbachandegete emechi abantu mbachandegete emechi bagotweru iga nigo ndoche ako kwanera orobotiro rwarure asembio ase chinga kichiga agoteba nga orobotiro Wilfred roikire ase rwangikire nande ningo iwete mbia mono sana mwensi bali magendeta kwa vere mbio morobero kendera kolika ujumbe cheno enda kolika SMS gocha se namba esimi ande butamingo konyoronyo kubate birthday ndelio racho manye kero kende oserio giri hoterandro ose kwanya hotererigo onye to ati umuntu ra hotel na bongo hotereri kroiga ase studio nyoko manyete onde mwancho murigereria origeti gosanganere ase umorobero iga chisebo cha YouTube na boigo Facebook na bogo swari unare kwanyora link na boigo kusanga na basani bao ose ebyombe au biri organitie kusanga na birobyo umorobero iga ase ase umorobero iga wetwani yagetembe kirongo genda ase muntu mukamuke mwancho murigereria nigo turachikorana ase nsemo yechi gazeti korende yenda gutigara imeyo murobelio ana muno nekero turachikurigerera engana bunega okuboria okobokonyi na boigo egati yemeba buna bono emebasukano emenge egendete konekiwa ase orgongo rwagusi na boigo na bangi mbare bagendete korusia magimabo ase chinjera chire echio botutukano igo gendera gutigara imeyo murobelio iga owetani yagetembe. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seyika ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba
chiria chikomentera nigua amaguta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirange chiga nigo chiri korwase chiria chiri guririke iriria gatigati gwikarigori ria bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia chisovaset ebirogo bye chisovaset begomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo echo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo akurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyokoroseria ebirogo na boygo chips cyokorosia chipillowcase echo ogorarira Gagi. Umwana yo boy, diganda ndango ichibeza. Chibeza ntabwate muko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwa boy Juakali. Hai, bone chibeza kwenda mpulingi go pulingi. Hemeito ya bana bakuchere sukuru. Hemeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani. Kaki, horoje baka nabwate baka ebintombire bakoro kwa chiferi veti. Chikorozi, ebirogo. Biechikali. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu waki mwenzi tabatari. Ninchu hoja moye binto koruga mwapo Juakali. Hili, omuganga James Onkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo byechigali na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetani abo nigo kubanyora babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo. Mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Uhuru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya kuroro Njempo Juakali Store na bariga ni mwesto kole biashara osobwamo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesto Gagi. Gagi, genda mwapoi gagi nyasaye baba boli Juakali. Gagi, egotoka alinsari taracha mbili. Gagi, ligere libudango kuanete, omusio mubihili. Gagi, nariri goli kwa sarense. Ebinto nago lirega gagi. Boy Juakali. Hai! Hili. Gagi. Hili. Hai, ngokonkonya. Musio mubihili. Polite bintu mlimamba. Nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja etv ya Wanje Tiaga Temba Television Network
wetera Zuku Satellite channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kine mirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Subscribe ase channel ya Getembe TV rero iliwi manyibuna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyoranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere edio onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeonga kia Mwamogusi. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya Walfit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borwere kera manyinga kogende bure somo bero. Walfit itosomete chinchereza to jokorwali amarwaire enchede ntangani itosomete ngende nga conventional medicine yani unyagitali obwa kawaida itosomete ngende nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntubiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso korwali ya marwaire. Nchidende ya gata tosomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akuruese mete tuarwali ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wachi wake goroba ya gatatu erumu 307A. Ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Ekero yekiri eikendi agotekwa habuna chi kendi chinde uvoita bogo tigiri radio nubwansu bukoigwa iwe runa naure rumba na mashabik numero video okoletwa semule nere Polycarp ukara uchakira chinsa isaro nibere chamubaso wika chinsa ikomigoro kila lituko liye sabato ime ya 102.7 Getembe FM ekeneke onka kia Mwamogusi. Ne noganye kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasha
amatanga chinyangi chibirthday nesangerekano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyuma enyangi usuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare nobo manyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726 Abasaivi ya makiaya Vono Link Up Show ni kuja kulizwe mbauki jima kila litukuli Jumatatu weke Ijumaa kuchakira chinse sana nebere chama baso wika chinse kumigoro umre na nera Wizard Crown wakubwatana na DJ Topsha on ones and twos Kongolele muziki makwa showbiz trending issues namanginande yekielekea makiaya Link Up Show Link Up na sisi kuwa sasa wika 10 Wizard Crown na DJ Topsha ime ya Getembe FM 102.7 Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasanya kurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bago kolemiremo ase showroom yega babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bago tebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao unabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongebe na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwe kasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Salva Kiir ni nyagitari ya kerero asumu chubusungu ensema ya mwembe mbarbare nigekomo SDA asepare kuro busungu guche Kilgoris nige kurwa obugwenia asenchira ya kerero asugutumia chimashin chekerero abu asibwa tabanyagitari bubwate obumanyi bwigoromono mbabwate inpatient gosechi ward na boigo outpatient abasaba roire bakubwenigwa na koira na gochiankam mbabwate maternity ya kerero yubwate chimashin chekerero laboratory yekerero gose ase okorengwa kwibirengo bigoro ekerengo kyobo chenu nigo kirigoro asinya gitari ekobwanya gitari ndionsi asorgongoro iga boigombo bwate ensemo yokomana gose modern theater ensemo yukoringoria nobuwenia bwa maisa gose optical department abase bwate boigo eduka yibirore ase ebigori byonsi etani abu mbwate boigo ensemo ya maino gose dental section yebwate chimoshin ichekerero yobwate boigo pharmacy gose duka ya mariogo yebwate ama riogo onsi pi aliuraganirigwe gwetania onsi liguririabo nelianse pi ngwanchira bale umoroberio osha osibali bwate umoroberio osha na boigo nkurike bale umoroberio osha otarigwakanira kinde gyonsi asamange bakire simya se number 0799747414 Salva Kiir Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. No mwancho murigereria na sensemo yechi gazeti ritikeriga ria Jumanne kirotore nere mienda sam tuche kwa bato kurigereria aya korekanira anne muno siasa entindi eyo gendete kwa neki wana boigo narali are asichi gazeti chiga cheritko oriarero mienda yes wakire biasa ndi rwasa wakati kono on Friday on Friday, yes. On Saturday, on Monday, of course, sports. Then here I am on Tuesday. Karibu. Thank you. Ndoche mbiyore nziro changa mugete. Rombi yanda kora. Yes. Kora ngambi yore. Matukonsimbi yandi. Ndintanya ko babi. To be honest, ndintanya ko babi. Timanyanti. Yeah, I'm always good. I'm always happy. I'm okay. Anyway, abategare karibu sana nchesa mienda. No kwa baire sa baire ndio lakini talimangana. Nale iko. Ere kero kende ukuri bake kamera wate go moncho murigerere nga amotegereri. Obe amotegereri nateba. Umurigereria. Nawe no murigere nana nategerere. Anyway. Ko baire ndimono. Eginte wati shida. Tegereri no murigereri. Enkagirite siasa nyinge ya baire. Ke okorekana. Yeah, especially Fred Matiang'i no hare Kenya. Then of course Rigiji no again rete na igwete bono ni mashemeji. I think Rigiji tigache kusibwango because by the time agweta na announce pyo konyorango orokira abantu marieta bono nyorenga tuwatige ko babache koro by the way. Yes. Uranya tuwatige ko abagusibu na bache koro bae kwa sababu onyo ikire mashemeji igongo nyakomenya kare sana. Chikazin. Asose brothers and sisters. Asoira sashemeji. Bono bagusi tiga torare kijia chapwango egere gako ireka ngocha kubatora bache korobon. Talimbangana. Na kiro tukure Dr. Fred Matiang'i luchenga na kageire. Ocha ukoretaro ya ende en wiki ocha. Yeah, on 30th. I think it will be on a Monday.
nakagere nga nacha chitari nga nakagere actually it's like a confirmation nga nacha kore omo sangerekano gose tokoyorokanga erali umwete kera chitiri tangani iga chitebueka koranga ngaki ararete masses and surprisingly the masses were good bono ngochi gochare n'abasani bahaye bono abarete egera banyarko bako gendera goya kereko as they call themselves united opposition iga sorongorwa gusi oroche ochira se kalonzo rigichio jira alias chinse mochitia ukambani na chiti chinse mochia coast I think na ande Mount Kenya wetalire I think bono focus here chinse mochia gusi and the entire Nyanza maybe and even chinse I think na western baraenda and everything after igaiga alibara lengeriko gendo which is good umaite ngakinero Matilda we could discuss igaiga na baba warani ototo I remember tokubolinga matianyo yote bringa natagete kuboli uraibense ngayari abantu paka tukaika point like we even lost hope tukaranga andake talingi serious tokurukanga talingi serious kuboli kerogeki chinga chidaka chinga akarua America agacha akakore homecoming tukaranga mbia akaleta masese abantu bagachira capital kerwaranga capital mbago isana bakagenda stadium keraicha akakora akagenda ariwa Munyoro kuruhabu nande akairana echinsa mochiri cha USA nande tukatebanga kai umuntu nari serious bona I think naendo chire nande no mwate Matilda siasa cha Kenya ego chitagete umuntu kuminyoka noroche bunabona murayibe nzitaraminyoka lakini umuntu oyo kabere no amenyete gusi no amenyete chinse mochionsi in the name of economic empowerment meaning that ne siasa gendrete ne campaign bono Matiang'i need to pull up na roche na akorete gentekia asoko genda chinse mochiri cha Michael that is diaspora chinse mochiri cha USA na akorete mukutano na aba Kenya not aba gusi umata abantu gano bagochi bakora magoso alitari bagusi balinge chinse mochiri cha America those were Kenyans bamenyete chinse mochiri diaspora kerege sakunki arengo they had representation. Those are Kenyans. And that's why Matilda have insisted in Gotebanga abantu let us not own Matiang'i buno mogusi. Let us own Matiang'i na omo Kenya oleme ya gusi because we are all Kenyans. Such that kerotogo chako genda kuligyo bosani kurwa sabande terro kananga we think like we don't have a nation called Gusii Montara Bolibo Haibense. You got to Buate County Kurukisi ere among the 47 counties echigo chako chire part of the Kenya chira arwe president Matiang'i igago chabuna omo Kenya lakini ukurugusi not omo Gusii toko oni agenteke akiro mayete inesteki otakinyo chake kiagara etarisegi bonya getinge boniga barengo omo Gusii ito igati no omo Gusii gusa sense mo ya bari bakumwakire kukuni bagatanga omo Gusii ito no roche Matilda na korte statistic hivi na ande tiganyero rega. In Kisii County, we have 627,000 and around 60 votes. You see that? And then in Nyamira, we have 327,260 something, 63 I think. If you add this Enambeye, it will come roughly to 960. Meaning that if we go chikura chivo president as Mugusi, we are not even a million. Lakini nabato weke million, meaning that Mugusi on the ones you waterete kura Kajiado, Nairobi, anywhere, nabato kwa amount to even 1.2. If not 1.2, 1.1 igabo. Nando inyorega, in as much as to kwa nara chikura chivo Mugusi, tari bonsi, barabe kikura wajaro. Kwa sababu, ndo wata maraga. Nande. No muraibense are you aware mbaro bago tubude kura yawo tebangari bagango mubekera tambi grondo bwensi korwa lakini when we discuss tyranny of numbers we seem common to your strong to our chance that's why Corona William Ruto tawatebanga okonyoreche was engaged chance but are you aware that was engaged more than 20,000 they voted Raila Odinga last time so tari chance chigo cha but the majority tuguita bantu bachigo support omuntu intakiraro enkagiyo campaign enkagiyo set cha agenda bunabona sense ya politics usekero montaria esa varia enjira gote mukwegera gosekorwa serieta
nero eko chiko matasta matukazi. That's why na rocha abantu bakubolinga rigijiga bwate chi condition chinyingi okotebinga tigamati yanyaracha artutebingi keremesa, and that is very true. Politics is numbers. Go to something on the table na ekero go negotiate abantu ba. And then number 2, mbiya mono. By the way, me I like the way rigati kararenge serikali agotabanga serikali na ya shares. Abantu mba mo blame it, but are you aware that is what is there? And that is the truth, that is shares. Ikobono, we need to look at our shares. Marange abarayaba iga ntubate umuske rigati gashagwa ntubate umweshimiwa Silvana Sosoro. Abarayaba iga kero ko batekerera. Kero kene nabuko yunga inchira niragukwana mangana disturbing. Lakini in the real sense ko na maina gukwana lakini inchira ko yakwana ko yara bono nereko. Nerere kidogo. So I think almost Kerigadi was too much true. He is a truthful man. And say the truth, it will set you free. So Rigathi said the truth and he is free now from the government. Anyway, lakini rende na bere iko hii siasa ya Kenya, lakini wona igaba ntombare bakagitanda kerigiji after kwa impeach na chokira, lakini is stronger than ever. Exactly, at the standard, whatever na exposed, planned mayhem. In a chilling expose, the standard uncovers messaging in WhatsApp groups run by government bloggers and officials, UDA secretariat staff and parastatal chiefs, where they have been planning how to infiltrate peaceful protests in the city, generating propaganda aimed at media houses and prominent individuals seen critical of the government. Ekiro abasai litukuriankyo abakenya bange nga barachi gosoka ana gosase street buna enchire moyo kubarira gusikuba inyora genzi bari banyara tosiria magimabo umwako etiti chitarike 25 ichikare ankyo bono nigo ndoche ase nyumba y'uburaria ya The Standard bono nigo yanyarite wasioria yanyarite kumerana nechi group gosechi WhatsApp group chirosiri ana mono chiko ba gosechi tenenere na bloggers gosi abare chiko rawa ase umete sechi group konyara chi admin chiraro para igete kurwa ase serikali bona kira watamanga UDA secretariat staff ego igati ya staff kurwa ase ekiama kya UDA bono bakendete kubanga and the parastatal chiefs where they have been planning how to infiltrate peaceful protests in the city. Enchera mambi baligete gochikonekia na baswana nire abali bonzi bagochokora ukorobekana litukuriankyo. You see, Matilda, according to our constitution, nirweteri baga mokenya ndabwensi go express feelings chai wetrase okorobekana, lakini okorobekana kurutokoroka kwa marembe. And much as okorobekana kwa nyara kwa bago kwa sichinga kichinyinge twararire amandamano ayu gakoba taken advantage of. Kero agokorekana in that something must come up egerenga kororekani koba amandamano aya tarikiredible wasitarimaya. The same thing that if during the 2023-2024 financial bill yarenge yagarete abana finance bill ya last year yagarete abana goseke gorgia jenzi kaenda such protest onyendiria maandamano ali akorekana peacefully abale gocha gokorekana maandamano even today kona ngona agenderete esenge nchonga igarenga yo morembe na ndeta bwate kende yons but due to some circumstances egerenga korrekania maandamano yakobanga igabwato bube some politicians I have no evidence of any but politicians bakareta abantu tokuronga guns abantu gete bache go sali na go sabotage amangana tokurokalende amandamano akarokana koba mabagucha saba Kenya to a point some Kenyans were against it kwa sababu ebintombi ya saretibu abantu mbasiritia magimabo abantu mbali ba umiete up to date over 60
actually over 60 young people died. Pone karokana ko begen tekibe abantu mbasiriti ni yabo enga kieli akarokana ko banga na igara mabe. So that is why no na yaiga much as we are trying to say nga tigacha be peaceful una bono na roche by the way is new sigoro ali ready na so mata some briefs ine chiko tabanga abasai ba kurubusi batebrenga mbache babwate si abamu abo ba Kenya okorobekana gukonyera abanya twa bagusiria amagima abo kinga kiciri cyomo cha gen cyo korobekana kuri, meaning that 60 n'abantu abange sana that extrajudicial na kie gentanda ke kiale mazire buraibu ya Dr. William Samoei Ruto, despite the fact he promised Kenyans that na chabae bintu mune bimbigo kolekana magana na security na enjira gusiti mbinu barati gutumekanchirichi abo negatia barai crosense mo yeserikali bataite baligeti enjira yo gutanga na bwigo gusiko basaga na bakorobekana kurengana ni gazeti ya The Standard egotebanga the tactics include unleashing goons goons yechiga ngwa rodre kiki akorekana wiki yaita unleashing goons and to cause mayhem with clear instructions to steal to steal smartphones from protesters to stop them from capturing images of the protests and police brutality. Labono guns aba bako chikobwato kwa nga kurengana ne group yo ya WhatsApp ama chikobare kwewa ayamo abo nali bunabanyare kwibira bali bakorobekana chi smartphone cyabo elinde chibisanchi basa kuchikonyara wakwa namuno ekiraba nyanyimba bawo chwekera ni bintu binde byonsi mbibasa kubekwa ase chikamera sasa ichini chinchira chinyinge chiri chikogera ba saria maandamano yega including even go saria ni bya abantu by the way unabono no nyorete litwa bwate finance bill yo mwako yare go somwa by default go se by chance kanyora kananga abantu go se mbare bare bwa to kurobekana bunenchira ya moyo ko nyura abose yo kuriyo bwana bwa Albert Ojwang the same day almost years or treasury yare go some budget ya sebunge ukarakana go sambu chigali njiri chia yetali do ba ta banga lende go chia bete stage managed but be it intuntu aro chigali chigo sambu you see one of the ways no ko ibera abantu chisimi anda kerende ko umiza abande koreta furugu egera abasigari na barabu react maite abasigari the essence of abasigari ko bera samandamano is not actually ko sario molembe iko baro in fact kolenda baria bakokorobekana. That is the security that they are providing, but now that go nsimba bako employed go save akombire bigo cha bitabwatie niembe wana diganda kuburu Matilda. We had muraibense onyo gukora etua ya magendero Nairobi but still abantu babiruase umukutano uyu tokogenda Homa Bay we are just celebrating Madaraka, the celebration of yense and still ebintu byasira kana maandamano atabwate some order at some point bono ndoche nebwate chibicha au echiyagati bali bagende tukobwatira ni wase engane yiga ekirondo chenga na asense mo yene ngotebere kusine bwate baka I think nebwate chi screenshot cha WhatsApp unabono ese gotebanga chief of staff au kweruka Felix Koskei ujumbe nera iga ekira gotebere nga igare ko reply ocho soyo mo kweruka nga Nikita Masharia nigatebutenga Honorable Moses Kuria. This issue of abductions for me is a twin. Abductions is not the way to go. I do not know who temaitinga kigo chia bwata bogeti na betigere nchiragabu ekiragote Moses Kuria nga mangana abductions te okonya asobono endoche Felix Koskei akaira na rekomote meaning kwa na sword watch abductions nari utware sword igonga aba enchiranere nande asense moye serikali abarai bagendete kubanga nende bado ngali tukuriankyo ande abasaya bange bachigocherero gose bachiko ba abducted karogete Koskei ere Felix Koskei ere ni gato meaning kwa na sword watch abductions nga abductions na betakonya nari utware sword gose nari utware kioma etware gukora na barabo na gotirimbo kaiga na ara igatimetini ngoyo wabatebanga jeshi niku na wako ground an eye for an eye. Wakenya wamejitokeza kupinga mapinduzi katika nchi yao. Enough is enough. Na nipote ya mangana manke gaiga
Antonella Kakuko timeitinga oyo ningo agotewa marehemu watarajiwa wa Wednesday na occupy State House and other protected areas. Laleni salama. Hiyo haraka ya kwenda Sayuni sijui mmetoa wapi, lakini Waswahili husema mtoto akililia wembe mpe. Igonoroche oino yo mogo tevanga marehemu wa Wednesday already bamanyire kuna victims mpaka roli tukoli ankyo. You see, Matilda, mwete the essence yo tuwara bara ya essence ya Kenya. Iko tubuhata bara ibalide as an example. Kwa sababu buno mfano miyego sekiro kelikia ochi asaba na nchi. Na kero okoba trusted kwa be kwa senga Matilda bono nayo tenerete ministry gete Matilda nayo tenerete constituency gete. Matilda naye torochi ngora konye county. Matilda naye torochi ora konye osene ward ye. When people trust you and elect you kwa oborai, be it is by nomination, unabono maita bantu mrebako nominated, unabono Felix Kosgei, of course with the approval of the National Assembly, bali abantu bachorete. The will is to the people. Abantu nabo bwata mamlaka. Yakero kwa bekiro ashegete ngara, you want to kwa an example. But kuigwa a statement like inga marehemu watarajiwa na wewe ni Mkenya, you see it is something very bad. Nande kurwa sabarai. Especially kurwa sabarai. When you are there in Kenya and telling the munga tariye sword kwara kotuare sword tariye abductions choka, that is very bad. Aba naba Kenya mbabu ate right. Naba Kenya na mbabu ate right. Mr. President William Ruto tare go soborai why it not for Kenyans 7.1 million ba mwakirite kura. Power is given by people and abarai much as we are looking at them. Barai mbate nina kukwana enchiragete kumachikore to botutukanu kumachikore kyugo chago chasaba Kenya. The same people baba eto barai. And even let me ask you, karorocha mondate anga marehemu mtarajiwa maete by chance na beko nyarikananga na bota aba affected directly, but you are affected. Do you know that nga even tunandengo chivire table stand na bokoro ko muntu nga marehemu mtarajiwa kanyora ya kubwatire kwachiro mutangani kurende agati screenshot ichiko namangana yogo kumia sana ekerewa tebanga Dennis Ngai naraigo kuruka Dennis Ngai ekrondo che oyo momanya kanate muna Omondi Inyangla agukwanira na Editors Guild nyumba yoburari ko se kiombe kya baralia bono kyarenge ko boria buna barali mbabwante ko security korinda kaira neli waiga let them guard their stations themselves. Police are busy extinguishing the fires they've started ngati nyumba che yoburari bono be security abanyene monyare ko oborendi abarali asensi ya Kenya mwe oborendi ino abanyene kiagera boni gabanya nyimbo ni go bare busy kuri omorero abarali abanyene bachagete timaitinga omorero oyoga nabarali bachagete ose nabanya nyimbo bayo chagete boka. You see omorero bagotebera abantu abarali togokora neringa ki we expose ya mangana ya we are not biased. We don't choosing eketoko because we need to tell Kenyans. Are you aware that the media houses are a watchdog? A watchdog ya government. We need to tell people. Lero iga ngakia bantu bari gocha kumanyanga exposed through the Standard. It is through the media houses. Ochi nyomba chyo barali gochiro koreta abantu kumanya gosemia number 1 maite igotoko semia. Number ya kabere we entertain. And I think giving information, that is the core, the reasons we need to tell, we need to inform, we need to entertain, and we also need to educate. So, Matilda, yes. I don't know Kenya, where we are heading to, yet some of the countries in Africa, it is a democratic country. And even in the East Africa, by then, because we have that democracy, to a point like people can talk, people can express themselves. Then if now we are heading to a situation... Freedom of expression nere wagende tokora sechi WhatsApp group. Mienda, karati goyo gotevanga marehemu watarajiwa wa Wednesday. Nara igoyo mo ondo chakuruka the Don, Peter kama somebody, igagoteva iga. Mimi naeka open bill kwa vijana wangu. Kila simu unaleta na kupea 5K. Na unaenda na hiyo simu ujue kwenye utafanyia.
ngalit koriankyo guns abasae mbare bagotebi bate batukirubono bairobo sibole na kigenda moibere protesters bose bari abasae bari bagocha kurubikana chisimi kere simyo kondetera ngo kwa 5000 na ndekera na kwa 5000 iyo okogenda ne simi liko iba anayo raro rekyo gocha gokorera abo korwa serikali. So I don't know how long we'll sustain this. For me, I don't know whether we are heading to the right direction to a point like tutaita kaba buna chinsi chinde chibwata kyoza. Aba Kenya nabarai. I wish Felix Kosgei could listen to me this morning and including nabanta watamechi WhatsApp messages yo. Let us not subject abananchi bense ya Kenya uchia se ebintu bikete biragere ense tutware disorder. Matilda, we don't have any other Kenya. Ntubuati Kenya yende tubuati spare turachi korosi. This is the only country we have. Enense toeto na intu tukuligere gunechi nsechi nyingi nkwaroche gaiga umuraibu ense ya America ugukane agosoko ba some countries kurukogenda as ense ya America. Where are we heading to if togendere otwara this chaos, the same things that we are having gaiga mwati chinse nchiro chiacha getuna kamucheso iga kidogo ukanyoranga chisegeji chiabeire to an extent wona igachira uncontrollable, but I'm not saying that we head to that direction, lakini rende Kenya is wherever you are na bali bawo chikorobekana by the Matilda. Let us maintain peace tutwara mulembe kero toko ndo korobekana a constitution nego protected tigomo sigali uriora igalia abenga igaga kwa security okorokorobekana kwa no mulembe enamba ya kabere enseme ya baralia into we need security by the way. Kwa sababu nere abanyanyimbo mbayo moko egwa njirate moko egu security yeti ninu mogendete kubika chibicha iskogali usani ninu mogendete kubwato kamangana kurasi chinyumba cyoburalia amangana agendete wokyo mulero asikati abakenya abikira abanyanyimba Kongo abanyanyimba moko beka sa Kongo wono igani go bare busy kolimyo mulero ri tibagocha nande kuba security. So let me ask you, we stop as media houses go say as a journalist go kotabanga amandamano nakora kana segete ebintu getembia. That's according to abara ya baiga basangete birengere byabo ase gazeti ya The Standard. Was batagete we just binga bintu biye byoka maybe abara ibakorire na makongo I think egati ya baiga babekira iga bunabona uyogote wa maremo atarajio iga manyakana tebuna Antonella Kakuko oyore AUDA propagandist na boigo ndobwate oyo manyakana tebuna Don Peter Kamau nero yorenge watebanga nkubikare bill ngobekare bill ase abasaye bose bali baramuirire chisimi kiri bawulire abakurubikana ekirate biringa ere nigo arachikubakana chiribusano kiro monto kolete simi osekere simi okoleta echo ne chiribusano na asense moyende oiga omanyakana tebuna William Kamket TRTMP promised to supply guns nerote butenga bonero chikubwato kebibagebyo na Elizabeth Waithera iga kwerukanga Lize Wasakaja niga ari a political mobilizer na mienda asenze moyende ndo chengo tebere buna kubatka na korobekana wakorekana te wiki yaita Calvin Sokoth Gaucho ore a political mobilizer niga tebetenga Gen Zs babiri bagotumeka chisimi erinde gokora ko wokyo mulera asense ya Kenya kira bakorobekana agotebunga well today that came to an end, they could not believe what befell them, wazalendo walianguka ndochenga nabo ebwate amangana makongoboli ekira batabanga mngamba igeneti ebintu byabakorekanirite na asense moyende bono ndochega igango tebirenga board chair KPLC Joy Brenda Masinde agotabanga by the way that tag of genocide media is really pinching them inawauma sana. That tagline has to go on all the propaganda posters against citizen. Mete bono ndo cha mangana ega abachakire ukwana na mangana jino side kumanya tekinege ntege kongusana ekero ndo chinga Dennis Itumbi reniga wata good people focus, it's not over until it's over, we engage a gear 2. Bono so you see Matilda I think why, even if we have this freedom of expression, timatinga abantu kibakobera so reckless usenke bakobera ayana magima yaba Kenya bakogoserere timanyanga ki with the time
ekero kiro kende kiro muntu arachiko ba held accountable chi screenshot buneji umete kiro muntu acho kugamba ukivi yake kiro muntu it's an individual yes no buruti bwanya sai kiro muntu personal tato mino akarikando buchali ayo karikando buchya bana baba karikando buchya manko ya karikando buchali kiro muntu gakare goteba ngaki aye Matilda ngaki erinbono erinya sai 90 sa muno kara abana bane gochya kiro muntu oyo moyo makobori ngaki just an individual thing. So but me I could encourage umuntu ndebwensi ire libagali yokubo murai tigo muntu abe no muntu okoro kibune example tigabe nganero ko solutions to problems that you are having akina Dennis Itumbi it will sound good kero barate bara encourage omurembe kero na manda mana akoreka usikende yonse ge okorekana igera abe ya Felix Kosgei orio tenelita abakoriyo gasi serikali akwane egintu ge ku encourage omurembe gotoka but not telling us singa tari abductions choke muntu gukwana ngamaremu mtarajiwa no ene this power comes to an end. Yes, abagwatora mangana genocide. Let me tell you, of course naringe chinga keje cha Moi those days. But when we read from history, he was the way he was. Babu Mugaga Kenyatta alinjirwa katabanga kama kulikuwa mtu mkali Jomo Kenyatta. Lakini bugambi bongo yarapole Uhuru Kenyatta alikuja akaenda. Kibaki na achete akagenda. Ngoli. William Ruto ngochale na agendrete na acheka koriki agenda. Itumbi rero noale whoever noale babu Felix Kosgei mbaro mbagenda. Babu be what they were there. Lakini they went. It's temporal. It is temporal. Lakini yo murembe igobwente ko sustained. Obo murembe wechinga kichonse kwa sababu we learn from our friends. Chinse nchiro bone gachitari ko isaransika. Do you know what is happening in Iran? What is happening in Israel? Naro che Matilda chibicha I was suppressing abantu bawe tubone. Yes. Paka in fact mbaso yatakatar by the I have a friend ogro Barnabas Ratamuke Konge. Actually is our big fan. Meta rido akatar. Iganga akirite simyo komboli ngabono moto sabaneni kurugabo. We don't want to head to that direction whereby etorense yeito lakini tubwato bwato kumetinga ngikerabe. So let us not be a bad example into nense ya Kenya gotorigereri nechise chinyinge sana kwa sababu we are kind of one of the countries we celebrate democracy. We cannot celebrate democracy into gutwara possible if something like even tubune serikali kegendete kubanga makongo mwanjo murigere no gukumanya nga ya aiga nigo ere chi screenshot kurase WhatsApp group yobono egatia barai bare ime serikali babere bagotumeka enjira bakubanga uche gutanga abasaiti bakora ukorobikana ko murembe elitkoryanke kirabange babo bagoteba nigo barachi kubwatoka oyo moere nigo ndoterwete oyo iga ore omojumbe imagine omojumbe ere nigerweta gateba ere nero kubwatoka kebe bago gosea bagun sapa kamket na boigo asinse moyende baroka abakenya abasaye barachi gosoka mambia mareo mtarajiwa asinse moyende ndoche bagwatura mangana genocide ugoitwa kwa abantu sinjiritari njere nkongo na asinse moyende ndoche abande igagane watanga banyanyimbo enyo macho burari njiko guborendi kiagera bona banyanyimbo nigo bare busy kokora amanganande amange umwancho murigeria mugano yora page ya kane ne ya gatano ase gazeti ya The Standard irituko ria rero ekirego tabanga revealed inside a plot by state operatives to stop a peaceful Gen Z anniversary protests irituko ria ankyo igo omusayo ndebwensi ekirego bangete sokali tukori hankyo omanyenga gun simbare banyare ko bori go kose banyare ko ewira ekira ko ire simi yao akoenda orokinga chisimi na ibire ne chiga ayo gochiri busano kira yoro chiri busano chi agende ne simi yao gutumika irindi to basa gutumika simi yao wakati bija anemono kumurikira abanyanyimbo igati usuko ngusana kuliko guchukwana kwa enekiwa chinga kichokorobekana igati abanyanyimbo nabo igo naba kurobekana igo emugano yu yora gazeti ya The Standard yeri tukori rero page ya kane goike ya gatano munyara kumanyana ki bono eserikali gusigati abarai bari me eserikali banyare kurobekania yani banyare kuroberia injira yo guchigutanga abasae tibarobekana ritukori ankyo igo ekero kurigereria
boncho murigereria oborende bochake nae ikiagera bono nabo erachikoba engana enkongo aseri tukerio oria mambi igonga enga the plan entails positioning goons in key protest zones across Nairobi CBD to unleash violence on demonstrators igobono goons niko barachikoba asekera chinsinyo chibo gatagati bomochi o Nairobi. Mission includes snatching phones to prevent documentation of police brutality. Okurwa chisimna kukale lengo ku litukoria ankyo. So unankora ta butambe oborende tiga bachaka nae manyanga andonsia sorry whatever you are doing kore gari ya sokorobekana kwa sababu in conjunction with what you have said ndo cheka ga David Ndiago tebanga wewe tokea and say your goodbyes before you leave home just in case you catch a stray. Uno morai. Ini gazeti ya Daily Nation. Moyo mubu advice bu morai bense okukonya nere Dr. David Ndi. Ngegero ko sokali tukori ankyo kugenda okorokorobekana. Okay, ya baibere bao. Goodbye no ndebo ensure atabe including even your girlfriend if there is no murugio kwa sababu you never know what will happen. So what's the caliber Matilda what worries me negen tekam. E caliber yo monto in fact bakabwate title guy ko doctor. Who is he doctoring if he is so reckless to say like that? The caliber yo morai na ande igara economic advisor as a council yo morai wense. What is he advising if we can just saying you say goodbyes? So are we living in a country that etomanyata in a country that toko bahatisha komanya okuruwa igao tama ipinga security teri guaranteed. Yes. Anyway, kiandosia simbure aba njira abara yaba not necessarily by the ata yo si ati na mangana genzi abantu ngocha kocha bara samandamana. So na security starts with you unankora ate actually tari ngambo nsi bali bago tukorobekana aboko enyora kore gosene mire mukwari ngekoenda onyora sako bali tukoria abantu bako bara somucho Nairobi unaona baralia you can tell tukorobekana tori ntune gasi tori lakini bono message yamanya kokonyoro. So wherever you are, if just by in case tomorrow you will come around, oichako korokorobekana kwao, njoko korokorobekana kwa morembe, onyagogocha, na ndo make sure security starts with you. Aya mwenyene manyanga ki, despite the fact that tinto bwato korobekana is a life. Onyatorishwa na security ya orit koreankyo, kwa siku manyete nga sogo chukwenda, anumona babago tumeka chitaoni, upo katakati bu chitaoni. Banyare pateme wa avoid kiagera. Maite bono. Onyo gukwe serikali ke gutiana ainingo lakini nena barati maite na aro no kanya gose arobwa lakini ainde Matilda maite was surprised egento ngere kiango sate sana last time karato wa the protest you can't imagine nkaraba bantu bago so parliament abantu bakaigwa masasa sana lakini nainde kero amandamano nainde karaicha I was surprised nainde bastiri abantu bagaicha. What does that tell you? I think kama twamenyire twaberase obukimagete bwa bono iga people tend to yani barusete hope babu ati gosemere okora umuntu naro gotabere ngati ngende kundanya nyore ni sawa ni sawa tu. I don't know how but rende serikali okoranga na muchimo rete bitishe bingi at the end of the day paka barobekana but tiebe okorobekana kwa mulembe for me Matilda it sounds bad. Kero togo chaga ko some gazeti and we are reporting that abantu batano mbage to masasi ati abana mbare basirete ko ikira bona iyo it doesn't make us happy. We can't live in a day we need to talk ibintu bire bibyuka. I remember gakinero gusi togo chaga we could talk about taringa kinero right now. Even right now I was even asking myself kuru wiki yaita the first story tokutuari ntangani kigima chinse chama mbibona bone story ko nyore ntangani go swanereri Umuntu tokire roje last week akuna siku tumemiss story ya mada yani mada kose suicide. Yes. So gaki negentekebe ndota ite toka ndese direction we need to talk about angobono ndoko kwana na magendero angobono ne budget kunya kurige na kichi vestichi na kichi akoreteiga kose ebintu biri bitara ikirana matama ba manga bere even people are not even aware maybe we have a budget in our counties
in Nyamira County and even in Kisii County. Are people even aware? Anamono ya Kisii County kwanza neretete issue. Roche nande amba senator wako rigereria mangana ya public accounts ngocha bare nande kuburia kosengo kora bare gikaro kere special anamono kurigereria budget ya county ya Kisii. Ase page 10 egote bona police civilians to face a murder trial over fatal assault of teacher Ojwanga Oyugana Albert Ojwanga ngabono egati ya banyanyimbo potenere banyanyimbo nabo igo abantu bande ngocha bare kugambirwa osempa chikoro kabusibu kigambero anamono kwireneria igoro ya ogoito kwa Albert Ojwanga report yorunto gochikoro kunera amono na report exposes a systematic police abuses in 2024 youth protests bononga oroboti rwabwato kirwe ne kiombe ekemo aiga kemanyekanete muna kewota muna medical legal unit IMLU nga bono nigo kya bwato kiro roboti rokoro kya muna anamono kura sechinya gitari ekota IMLU contracted pathologists conducted 48 autopsies, 47 male victims and 1 female, including a 12-year-old child. Ekerekoro kiabuna ase autopsies chiricha very conducted. Wase bantu bali yatokire buna banyore chingoma nibere yaba yachire sinyagitari abande basire magimabo ngegati ya autopsies echicha koliro abantu 48 nigo banyare goito ase wetera sinjira yabanyanyempo gutumika chinguru wetani kerengo epeje 11 nyoro mugano oyo asinjira engekerano na ndoche asense moyende gaiga kotebere nga church to pay ex staff 800,000 for firing over alleged love affair ekanise yamo bono nechi wakana egati yoyo kabere former staff ekanisa yamo chi wakana former staff 800,000 ekiagera niganyarite kubutwemeremo ase ogokagerwa nga kubwatira niwe ngana yobwanchani asemeremo Wow. Much as my debatilla job is chiro sometimes na wakonyoranga ngani gakageretu abantu maita abantu barbanyo miroko their colleagues workplaces yes from their workplaces abantu barba twarire stories chobwanchani that is if someone serves well I don't think kubutomo ntonga maybe na what a love affair unless it is personal, unless you know no monto tenere tali company ne ai then you happen to have messed up no monto maybe bako anyway tigawa mwakane it's karangolgeli kubuto monto gregente kyo nkiri that strong ingaga butwemeremo esingicho banyarte gwanchana no muntu akagire utwaro bwanchani no muntu ayega kurwasi ensemo yekigambiro kolende ayo na mangana ama kongo na sensemo ende ndoche kurwasi kigambiro lera mangana na mange wote wanga mwite ajes court to jail Ruto top officials for IEBC Gazette Defense ekro tokorigerelia amangana ali yogochoro kwa commissioner me asekyombekya IEBC kono ndigondoche oyoiga justice mwite akuburia omoske ule Ruto ni gabonite kubwato sikubiko byerike kubiko byara ikiagera ni gonyarte gochora aba commissioner abaiga nabo igomonyakiro gobwa IEBC mamincha yogochika weko tosegere koti ya everything ya neyora tenena muraiben sereta chiti gotegerera chief deduction from gross salary violates a tax law high court rules ono ekigambiro kenene ni gokanyare goteba no kuna cho kwechibese chiga cha chief chibese chimanyete na social health insurance fund kurwa ase engeri ya omo Kenya aba Kenya nigere mamincha yeri chiko kusimurobelio I think sha yes nga ekero kuna chochibese chiga kwa lazima kuro assess alari yao nigere mamincha ya lichiko asense ya Kenya ine page ya kabere page ya gatatu yate banga Agnes Kagure loses court battle for 600 million Karen property bienda ekro kuri ya net worth woniga aina muago uzaina mino your net worth no nyara go estimating chibesere ngo isaine ga ne bito byo gwate I think when I will be being if I am being vetted by the
a committee area gukora appointments. We have a committee of appointments. Alia se bunge ngora bolibara bante network. I think let me reserve it until the time they ask. Lakini no manyete But I do, yes. I do. No manyete ni nzere seboniga. Yet naraiga teraikera chimilion. Naraiga manyekana tabuna Agnes Kagure. Asiriri enibo ere what 600 million. 600 million. Karen. 600 million. 600 million. Yeta ayo kurikira ri yao kwira ike ndeti ukobekera ndeti uswana no. Yes, omundo siri enibo ya 600 million. Yeto omundo naro tari konyara wa afford no nyesa hapa. And we are in the same country ense eyemo tori twense me ense ya Kenya. Ayo negati yari yare amanene kigima ase chigazeti chiga ine gazeti ya The Standard. Gazeti ya The Daily Nation. Looking the warmongers. The warmongers, some of the President William Ruto's allies have sent chilling warnings to Gen Zs. Aitwa yarigaiga ndoche bicha ye umu advisor umuraibense sensemo y'uchumi gose economic President Ruto's economic Council of Economic Advisors oyokorwa nere Dr. David Ndiago tebanga mambi ko soka kwa manyanga norweto kwa heri gochiase familia yao no nabasani nabairi ngikera na botairane nere William Kamket oyore omo jumbe bungeria Thiati gotabanga I hear there are people planning to cause violence like last time. They cried of the mayhem caused by the goons brought last week. Let them try tomorrow. Yani gotabanga let them try tomorrow. Ndoche nebicha ye Silvana Sosoro oyoro mojumbe webunge ya South Mugrango nande ore majority party whip ase Semeria bunga tabanga last week you incited the youth and we were aware there were plans to do the same in the name of June 25th anniversary. We are telling you that it is this time it will not be business as usual. Aichone chichinkwana chabarai walia barange no murai bense bayo tebanga mambi bono tekali biashara as usual. Nga mambi na ye no bugima bwao. Na no bugima bwao. Yes. Igonga na makongwa kare na mavera ana monokero engana amangana yakura sabarai bali me serikali. Omancho murigira litkole hankyo unakoigure tema sana. So omugano yu igora se page ya kabere ya gatatu ya kane ya gatano na boigo ya gatano na limo yo gazeti ya The Daily Nation ndo cheka gachipicho cyabo bakonya gose bakonya kwerera buna amangana akorekanete iga ase seme yiga tokos ko chia sepe je gatano na limo dochega OCS and 5 others charged with the murder of Ojwang naro chi by the Matilda back warning ntwaro che talam gako be ko biara na bara ibande people are asking ase listeria ruetu bali barach ko ba arraigned in court. Where is Eliud Lagat? That's why what many Kenyans were in Kubolia. Where is Eliud Lagat? Korende, all in all, it doesn't matter where is he. At the end of the day, we need justice to prevail. Egere family nyara ko gotwara obwene bwabo. Alafu Matilda ngamanya koranga. Did you see that Tatu Mwabo Ojwang lost over 500,000? Yes. Kibasa chireba Kenya baruete. And I think rende aba Kenya kwa kurige responses chapa Kenya ucha sengane yo. Namangana Congo. I think in this country onye kubwate kintu kiko chanete mono kose onye kubwate self esteem inse ose kubwate ngorenke tupone tukwayera mangana na social media kose kutumike simi abo bate yaba Kenya chishida chao ikiagera enchira para ko iraneria engana nerura te buma itote baso bugima kwao. Yes, eba nabono bale como bolia nga ukaita ba ukaka no mwana chi milioni ibere wasiri 500,000 utakora ali chichinde no mwana na tumogete maite Kenya deal by the Matilda dealing with the Kenyan saying ntaka ko na roche ingakigete. That's why abara yaba sometimes be careful na mangana ukwana kuromo no. Do you remember kero umwana obiti selachi akwete? Yes. Instead of Kenyan even morning wakachikumuligeria amangana ali akwanete chinga kichi okorobekana wa Gen Z.
Yes. Lero you can say whatever he's saying. Osoro, you can say whatever you are saying, but remember anything that comes out from your mouth, maybe one day Kenyans will remind you. But I think mienda ekirore in the limelight usekiro kwa manyakaniri ebintu mbire abantu wanete kuegia wote mako wetanga kurasibiri kyagera twarore chi family chi nyinge kose abana bari innocent asichi family bago banyora makwa ye bintu abo ibuli bakorete usichi sokoro cyakorire yeah sure kwanyora nga mwatwariro murai kurase family ogenda okore bintu gitisko gari okora mangana makongo so kwana bobe ucyasaba Kenya so ebintu byacha ko haunt chi family I think chi family ntibonente kupe kwa sama even the Bible says nga ekasi na beko bwata bage kyaro yakane so bad so be careful na ndoche there's a statement lachi atabetenga we move on something like that is exactly isko yense ya Kenya onye mbata getiko gamberwa bagende bali yense yabo nini kero mwana yakwete Kenya people die, we move on. So that's why I'm always insisting that we are no water baga. Yes. Abantu bagachorose urumuraya segete. Kabanga nayo ku solutions which has a problems to taliayo ko insight. Nande I think rende onye siasa hake kubanga siasa na utawala asikere gento. Ebintu mbire bitabona ati bigukunira humanity. Engana nero gote yabantu ba heart batariko heal bantu bakobwena. Ngana nero rakwana chi family bono chiti asiri abana babo wetera sokurobekana n'ebintu binde bingi abantu bari innocent basiri amagimabo. Koma ngonyoro mwana siasa gotenna kosomurayi gete otenno manya gukwana abakenya bobe andoko ogosialera tu bosigoronga like buna serikali teriko feel sorry mete bone bina bibirire kwana ranga chinka chinyinge abantu niko bagendete kuchandika very single sana Matilda tokoskabosio ndochinga a total of 22 parliamentary and ward seats are currently vacant according to the commission ngabono ase budget yanya tikoba kegosomwa ose a budget ga ose financial year ga yumwako 2025-26 inyoranga chiba election inchiri chibwente korekana for example ntobwate ba chi ward ne chinyinge chirocho including inchira usiga I think there are around 2 no nyamira kwa sababu no ene ward ya Thaddeus Nyabaro Ekerenyo should be having a by election kwa sababu a speaker should be an ex-official Ntobwate Nyansiongo Ntobwate Nyamaiya yes Ntobwate Nyamaiya so ase chi constituency Ntobwate Kasipul kubwate kana nogo sira kwa Charles Ongondowere then Ntobwate Mbere North ase oyonda korwa oyonda chore tukomu Homo CS, that's Geoffrey Ruku. Ntobwate Banisa constituency ase mo jumba nisiretibo mabuaye. Magarini constituency election was nullified. Then Ntobwate Ugunja ase Opie Wandai anyatako bago choro mo CS na Malava constituency ase obo amakwiri anyatako bago ne chinde ngabono. Na onyena ase abaseneta Ntobwate Baringo. Singing jogo siria kwa mo Senator Cheptumo. So budget shortfall will still stall by elections IEBC says. Igo IEBC te reach budget ase budget yo makoyega. Ase chinsema icho korokana nga bado nabo abarai batanyara ko bago chorwa singing jitobwate budget erenke ase nsemo gusese kyombekeri gyo bojorine chimbe igikirekia IEBC. Ngokora Matilda ndochika ge bicha yaye oyo korkwanga nere Oscar Sudi abatabanga wa Ruto loyalist fear agashagwa led government atabanga bono enseme ya United Opposition especially kero gashagwa ro enyari kanenga bayiro borai abantu nabo barabikwe ase jela asakong igonga what does that tell you? Is it that mama te mangana bakore de bosana gi ati wete okure karanza ko abantu batabanga ki
imagine ora say country where almost Rigathi Gachagua nero murai Yes, timetinga okay amarai onde bosira wakonyo ale kirogekega but timetinga inkie kobera funny when it comes to Rigathi Gachagua ekegra timetira singin chagu kwana kosi singin chako ba aro moene witanie kerengo mete gare truthful man is a truthful man na gotenga kene gego era kubisa kendi yos so ago tebanga sudiga gandoche aka kumetisana nga mtoto banga Gachagua bono use serikali elia egocha kosoa sobogambi ya beirenga Gachagua nawale bunoyo mobo ye korrokananga abantu no baratingweje kwanya kwego kupoli kungaki nero murayeno mwabate option yende aina rara manene ase gazeti ya The Daily Nation na bokanyore gazeti yeje egere onyara koba bokonyora yande na ayanda mangi na miende nero kwanyora torochi morochi pakenya mwensi ipi mukabeke metwamo mukaranero yo mete ako musana na Taifa Leo asubwango mama as Taifa Leo actually inyoranga Taifa Leo is kusegere gazeti ya The Daily Nation kwa sababu ene kampuni yemo ndio chigaiga waandamanaji na polisi tayari huku Juni 2025 ikibisha ngabono no nasekero aba sai bagendete ko yarigania gusekoba tayari asiritukuriankyo no ene semo yoborendi na barabumbara tayari ase okurwa oborendi gocha ase ensemeria bose bali baranyarko bakorobekana alafu gaigandoche bakatebanga waliofeli kulipa Hustler Fund bono mbago chikonyora ko bago konyeka no murubeyo sha abo batakanete onye gwasabete Hustler Fund mbaira na nditora irani basecho bono nkonyare kanere ngasha sha yego siekerute tumatenga ne strategy government ya ligiriegere ko kwete serikali nga bono ne chigwanchero wikira nonye mpesa yao okay no embo ni gangu ikira bale ne riba korigire bate angese ngicheka tibatiri ko kwanchira serikali ekorebo nko manya bale mbama etenga samonye ko kwate balance usini ya 5000 usini 5 shillings mbama nyete ne linga ki ichikondiyo liko banchira banyare access chipesa kwa mpesa yao bono krabate wetenga mbache bali kichibese chigago se Hustler Fund inchichira ni by force I think ire didenirire 8 billion around there yes wana bata bangonyo ko erita Hustler Fund and turakana na botach konyara koba kibarua kwa Kindiki Gachagua akionekana kuteka mlima Mashariki. Actually let me tell you. Nara kora analysis wabu mlima. Maite? Yes. Banto tianda abanyuri yake briefly. Ndu abwate Gema. We used to go to are kiombe kia Gema. Gema ko yabwata the Kikuyu, Abameru na Abaembu. Also the Kikuyus come from Chi County, Chire, I think there are 5. Ndogwate Muranga, Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua, na Boygo na Kiambu. Those are the Kikuyus. And then from the Ameru, Ndogwate Ameru, from the Meru County, and of course I think the Tharaka, yes. Tharaka Nithi, and then Ndogwate Embu. Bono, we used to have Gema. Bono, bagaicha ekabanga bono yabera Mount Kenya. Mount Kenya ye ntobwate bono Mount Kenya East and Mount Kenya West. The West now takes the 5 counties chaba the Kikuyus and then the West now the East takes Embu, Tharaka Nithi na Boygo na Meru. Bono omurai omokonyi bomurai benso bono who happens kurukuru ase Mount Kenya East. Tharaka Nithi. Yes. Bono korokananga omokonyi bomurai omokoro. Otekere nyara. Bono tumaitinga the essence of Kwe to muskeri Rigathi Gachagua ko te bangere ni gabute tu miremo al kuruko mu kabire sengen chachit akagorobole mu Meru no mo kongo asichinkwana abate wetingere gabute tu ngesengencho kwa sababu nimenunua shamba huku Meru kwani tabona ndiko genda sabantu asi chi bros chi brother and sister chi ayagorobole maro Kerole in this politics even tombero by the
wekote mukwe associate na bantu bansema ibona bona garachi tisemo cha Masai. Let me tell you, the guy is very wondrous. Kaenda kapota ibyo maite intukuru Mount Kenya murai wense igato usiti chianga agatoso kipi lakini kerona ichaga kerona achire igase enseme yege sabukia ba Masai actually nganyora ba Masai aba Masai abarai batato bakango bakambishe burangete sengenjo naringe tiriana. Yani I like the way he talks. I think and that is how it is. Atumegete situation yae umete kango umuntu rabakuba depressed especially akero koligereria bibia monyo tukuruma koita lakini hotekere yunke lyo gotabunga tumeke situation lyo bwatembe okorabia nkagete I think muske Rigathi Gachagua understood the assignment igagenda tegutumeka liva kali aebuya nande umaite abantu mbare kerare tuwe kobo mukonyi bumurai wense kerabete nominated abantu mbare bare kwagiunga tabwati bumanyi mono bwa siasa kwa sababu nyoro muskerigathi actually gabete just one term umurai asentunda ya moyoka akares bantu bakaranga politically inexperienced lakini ngakiye nkabere siasa Gachagua is a fast learner omanyirenga nana baranga gasa mutamugana yakurwa se William Ruto because when you see njira ukwana na bego ko reflect the same thing to William Ruto na repeto mwalimu muyasa yani mwanafunzi omuya agasoma kurwa se agasoma kurwa se habo moyigo chigabwe and all that so ayina ya Gachagua akorokunga the truthful man nande karako genda lakini out having akaenda say the combination akabatenga you are our cousins Ochirando watabinyinyi ni mashemeji Ochirando watabinyinyi ni mabro na masiz Meru watavite I don't know by the time I wika usi I hope utigaje mwangu usi Naki watavanga Ntoba bachokoro Anyway, rara manene ase gazeti ya Taifa Leo I think nara manene ndocheka iga sema ya barai bagatabanga Gachagua akome kuchusi viongozi yeye si malaika abantu mbara bagatabanga Gachagua gusoma obeire bube na ekiro tia ndigereria abaiga samuntu otarakunere dondo inde tunyara gosoka unabono oyiga Stephen Nyabera te bokoro chinse mocha Kiligori se otana otorime 04 baga agotea kurwa chinse mocha Nyaisamanga Kitutu Masaba constituency pamoja hadi Tamati Victor Onyoki nigagotea bokoro Nyangusu Bokinami village Rigena Guka wa Ushago na abone kati ya bali bagende tukulika ujumbe chabo na Frazier gotebanga amazing Zainabu Kerumbo agoteba the show is lit na Seth Onditi agoteba I agree we need to guard our tongue humanity is supreme inangane twakwana nga achinkwane chiga chiobororo bara ibagucha bakwana baibanga mbabwate engana bune ngochiria sona na ase chinka ose sona na family chabo mumanyi agoteba uyu mumanyi na ziporoye akobukia timu yaye enene kurinda agotebanga igoro ya maandamano abasigari na abaria bakwandamana mbarabi bagusarie ebintu buna naroche omuntu kaimugetie ebitaba biri by'abananchi orenge utari na mangana Kenya yaikire boigo agoteba igoro ya maandamano abasigari bakwandamana mbara na bari bakwandamana mbarabi bagusarie ebintu na naroche kaimugetie bita tari mangana ndocenga mubanyi yare ni gakubolinga mbarabi baguchi basali enibo ana mono chinga kichokorobekana kati abakorobekana na buigo na abanyanyembo edondo aseta yekemo edondo matida tmatinga chila ana nchiro ma chiko koremeremo muntu nabara kwa especially amaragererio yes buna bono kerosi ya anti yawo sanko yao agurwa amaragererio na bagoso tuchikaga omongwano yo mukuru chisema chicha chwele kutoka sensema ya Bungoma ni gatabanga lofa adailana ya wazee wao haimuruhusu etwe kwa galire andake tunamaliza anyway namna gani my friend mienda Chilana yes Chilana
inkogera chire sometimes ebintu mbigo korekana ase ensemo yebintu binde bona boko wagwela nerembe eragera ndake tenyareka n'obugima bwa bugenda bya naye nere dondo yirituko olinde sana abantu mbakorageria abantu mbabwate anemo n'abantu bali myaka yachire mbabwate chinguru sana igo kwarenda maragiriria ali amakama kina bakonyora kubwatira chako gochanda sama tukale bose yes mwanje murire etokogenda ase omuntu muko asinze meyo notokorera ayarenge osa yagendete asinze mu gazeti iritkerigalia rero ngo bori ogenda utigara ime yo murobire gakweto ni yagetembe Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura